פיין, אונז האלט מיר דא דף לג עמוד א'. so אין מ'האט אנגעהויבן די פרק איז געשטאנען אז עס דא אחד דיני ממונות אחד דיני נפשות בדרישה וחקירה. דאס איז די common denominator צווישן דיני ממונות און דיני נפשות. אבער חוץ פון דעם איז למעשה גראדע נתברר געווארן נעכטן אין די דף אז דאס אויך נישט. יא ווייל אונז האמיר א תקנה און אונז היינט מאכן מיר שוין נישט קיין דרישה וחקירות תקנות שלא תנעול דלת לפני לווין. נאכדעם האט די משנה געמאכט א גאנצע רשימה פון חילוקים צווישן דיני נפשות און דיני ממונות. איינע פון זיי איז געווען דיני ממונות מחזירין בין לזכות ובין לחובה, דיני נפשות איז מען נאר מחזירין לזכות און נישט לחובה. so דאס מיינט אויב א דיין האט געמאכט א mistake ביי דיני ממונות קען ער צוריק ציען אפילו לחובה, דאס מיינט ער האט לאמיר זאגן געפטר'ט איינעם און יעצט וויל ער אים מחייב זיין ציען מיר צוריק די פסק, מה שאין כן אויב ביי דיני נפשות קען מען נאר צוריקציען אויב ס'איז געווען א mistake, אויב די mistake איז געווען לחובה און יעצט גייט מען עס fix ן לזכות. so יעצט וואס די גמרא גייט דא טון איז אזוי, basically איז געשטאנען אין אונזער משנה אז ביי דיני ממונות קען מען צוריק דרייען דעם זייגער, דאס מיינט ס'איז געווען א טעות אין די פסק, פיין, מען ציט צוריק. again, מען רעדט דאך אויב מען קען obviously convince ן, די דיין קען convince ן די בעל הדין, אדער די בעל הדין קענען convince ן די דיין, however this procedure is done, אז מען convince ט אים אז ס'איז טאקע א mistake, אבער במידה ס'איז דא א mistake, מחזירין, ס'איז דא א דין פון צוריק דרייען א mistake. זאגט די הייליגע גמרא, דיני ממונות מחזירין ורמינהי, דן את הדין, א דיין וואס האט גע'פסק'נט א דין, און ער האט געמאכט א mistake, וואס הייסט, זיכה את החייב, האט מזכה געווען די חייב, אדער חייב את הזכאי, טמא את הטהור, טהיר את הטמא. איז מה שעשה עשוי וישלם מביתו. so וואס די דיין האט געטון האט ער געטון. so ראובן שמעון זענען געקומען אין דין תורה. און די דיין האט געזאגט ראובן דו ביסט פטור פון צאלן. און למעשה ראובן איז נישט געווען פטור ער איז חייב צו צאלן. וואס איז די הלכה? די הלכה איז אז די דיין קען נישט יעצט גיין זאגן ראובן דו ביסט יא חייב. וואס די דיין דארף טון איז אזוי מה שעשה עשוי ראובן איז געבליבן פטור ראובן דארף נישט צאלן. און די דיין אליין דארף ארויסנעמען א הונדערטער און צאלן פאר שמעון די הונדערט דאלער. ווייל ער האט מזיק געווען שמעון. פארוואס האט ער מזיק געווען שמעון? ווייל ער האט געזאגט ראובן דארף נישט צאלן דערווייל האט ראובן יא געדארפט צאלן, און ממילא דארף די דיין, איז מה שעשה עשוי מיינט אז די פסק איז געבליבן א פסק, די פסק האט א תוקף קם דינא, דאס מיינט אז ראובן איז פטור, וישלם מביתו און די דיין דארף compensate ן פאר דעם. די זעלבע זאך איז פארקערט, לאמיר זאגן די דיין האט געזאגט אז ראובן דו ביסט חייב צו צאלן, און ראובן האט געצאלט, נעמט דער ראובן יעצט די דיין אין דין תורה, זאגט דו האסט מיך געצאלט, ס'איז געווען א mistake, איז די הלכה נישט אז שמעון דארף צוריק געבן די הונדערטער, די הלכה איז אז די דיין דארף צוגעבן די דאס, דאס שטייט אין די משנה. למעשה, וואס איז די קשיא? ס'איז דאך אפענע סתירה. אין אונזער משנה שטייט דיני ממונות מחזירין, בין לזכות בין לחובה. איז אויב דיני ממונות מחזירין איז פארוואס מה שעשה עשוי? ס'איז נישט מה שעשה עשוי וישלם מביתו. מחזירין מיינט אז די דיין דארף נישט צאלן. אין אונזער משנה שטייט, וואס אויב די דיין מאכט א mistake, צאלט ער נישט. וואס מען טוט איז מען דרייט צוריק די זייגער, איך האב דיך געגעבן הונדערט דאלער בטעות, נעם דיין הונדערט דאלער נעם עס צוריק. און back מען גייט צוריק אין די משנה בכורות שטייט ניין מה שעשה עשוי א אפענע סתירה צוויי משניות צו again וואס די סתירה דיני ממונות מחזירין אדער דיני ממונות קם דינא און די דיין איז משלם מביתו איז אויף דעם גייט די גמרא ענטפערן אפאר תירוצים אמר רבי יוסף די ערשטע תירוץ לא קשיא כאן במומחה כאן בשאינו מומחה so איך גיי אויסרעדן די שקלא וטריא דא די נעקסטע דריי שורות עס גייט זיין אביסל דאס יעצט מען גייט לערנען לויט רשי די ריף לערנט אנדערש אבער לאמיר גיין אזוי איז איז אזוי. לאמיר אויסשפילן די מעשה. ס'איז געווען אין דין תורה, די דיין האט געזאגט אז ראובן דארף צאלן פאר שמעון הונדערט דאלער. okay? ער דארף יא צאלן. דאס הייסט חייב את הזכאי, ווייל עכט דארף ראובן נישט צאלן. ס'איז חייב את הזכאי. so די דיין זאגט ראובן דו דארפסט צאלן, און ראובן צאלט. יעצט קומט די דיין און די דיין זאגט פאר שמעון, זיי מוחל, גיב אים צוריק די געלט. עכט איז ראובן געווען פטור. געב אים צוריק די געלט. איז אזוי, איז אונז האבן געהאט אונזער משנה וואס זאגט אז מען קען עס טון, מען האט געהאט די משנה בכורות וואס זאגט אז די דיין דארף צאלן און מען קען עס נישט טון, וואס איז די תירוץ? זאגט די גמרא אזוי, ס'ווענדט זיך צו די דיין איז א מומחה אדער נישט, פארוואס? ווייל ווען דער דיין גייט צו צו שמעון און ער זאגט איך האב געמאכט א mistake, זאגט שמעון ווער זאגט דו מאכסט היינט א mistake, ווער זאגט דו האסט נעכטן געמאכט א mistake, אפשר מאכסטו היינט א mistake? meaning אפשר דו זאגסט אז היינט פארשטייסטו אז אז ראובן איז פטור, נו, זייער גוט. ווער זאגט אז די הלכה איז, ווער זאגט אז היינט ביסטו יא גערעכט? אפשר מאכסט, אפשר נעכטן ביסטו געווען גערעכט היינט מאכסטו א mistake? איז אזוי, ווען די דיין איז א מומחה, קענסטו נישט רעדן צו אים אזוי. ווען די דיין איז א גרויס תלמיד חכם, נו, אמאל האט ער געמאכט א mistake, אבער בעצם האט ער א רעכט צו זאגן אז איך האב געמאכט א mistake. און ממילא וואס איך, היינט האב איך עומד געווען על האמת, און אויב די דיין איז א מומחה, איז קען די דיין צוריקציען, דאס שטייט דא אין מסכת סנהדרין, אז א דיין קען צוריקציען, דאס איז א מומחה, א מומחה קען זאגן אז היינט בין איך גערעכט נעכטן בין איך געווען wrong. אבער א אינו מומחה, א אינו מומחה, היות ער קומט צו די צווייטע בעל דין, און ער זאגט אים געב אים צוריק די געלט, קען יענער זאגן, ווער זאגט אז היינט ביסטו גערעכט אפשר נעכטן ביסטו געווען גערעכט, ממילא המוציא מחבירו עליו ראיה דארף ער נישט צוריק געבן די געלט, איז וואס גייט זיין? למעשה די דיין האט דאך מזיק געווען יענעם בעל דין האט אים געמאכט צאלן. צאלן, איז מה שעשה עשוי ווייל ער קען נישט convince ן פאר די צווייטע בעל דין אז היינט איז ער גערעכט נישט נעכטן, איז מה שעשה עשוי יענער בלייבט מיט א הונדערטער וישלם מביתו פאר יענעם. פארוואס ישלם מביתו? אויב דו האסט בדין כמאה עדים דמי, דו אליין זאגסט אז דו האלטסט אז דו האסט געמאכט א mistake און על פיך האסטו מחייב געווען איינעם שלא כדין, און ממילא דארפסטו געבן א הונדערטער פאר יענעם. זאגט די גמרא, אבער ס'איז נישט אמת. ווייל וועסטו אריינקוקן אין די משנה אין בכורות וועסטו זען אז ס'שטייט אז א מומחה איז פטור פון צאלן. וואס שטייט דארט אין די משנה אין בכורות? אז זכות החייב וחייב את הזכאי, מה שעשה עשוי וישלם מביתו. אבער א מומחה דארף נישט צאלן. וואס הייסט א מומחה דארף נישט צאלן? ניין. אבער דארט איז א המשך פון יענע משנה, שטייט אזוי, קם דינא, דאס מיינט די פסק בלייבט, מה שעשה עשוי. נאר מה שעשה עשוי איז אזוי, א פלעינע דיין משלם מביתו, א מומחה דארף נישט צאלן, פארוואס דארף א מומחה נישט צאלן? ווייל ס'איז א אונס, לאמיר זאגן ווייל ס'איז א אונס, א מומחה דארף נישט צאלן ווייל ווייל ווי אפט מאכט א מומחה א mistake? א מומחה מאכט נישט קיין mistakes, פונקט היינט האט א מומחה געמאכט א mistake, איז מזלך גרם, ס'איז א אונס אז ער האט געמאכט א mistake. איין מינוט, וואס שטייט דארט אבער? גערעכט, וואס מיינט מחזירן? זייער גוט, וואס מיינט פטור? פטור מיינט די פסק איז געבליבן א פסק, און דו וועסט בלייבן און די דיין דארף נישט צאלן, ווייל געמאכט ווייל זיי אונס. אה, איז קומט דאך אויס, ווי שטיין מיר דא? איז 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 פשוט לאמיר לאמיר פארשטיין די שקלא וטריא. אונז האמיר א סתירה צוויי משניות. איין משנה זאגט אז מען ציט צוריק די פסק מחזירין, דאס איז אונזער משנה אין סנהדרין. איין משנה זאגט אז קם דינא, וואס מיינט דאס? מה שעשה עשוי, וישלם מביתו, by the way וואס שטייט אין יענע משנה יעצט ווייסט מען שוין ס'איז דא א סיפא, אז אפילו מה שעשה עשוי, דאס איז אז א פלעינע דיין איז משלם מביתו, א מומחה איז נישט משלם מביתו, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט אבער אזוי ווי דא גייט פאר. דו זאגסט אז די משנה סנהדרין רעדט פון א מומחה וועגן דעם א מומחה קען מחזיר'ן ווייל א מומחה ווייסט אז היינט איז ער גערעכט איבער נעכטן, משא כ א פלעינע דיין, א פלעינע דיין איז קען נישט צוריק דרייען די פסק, אבער דארט שטייט אין יענע משנה אז אפילו א מומחה קען אויך נישט צוריק ציען, נו וואס איז די חידוש פון א מומחה און א פלעינע דיין? א מומחה איז פטור און א פלעינע דיין איז חייב. זאגט די גמרא, פיין, מ'דארף introduce ן נאך א מענטש צו אונזער case, און דאס איז א אויבער מומחה, און דאס איז א דיין, די רבי פון אלע רעבעס. so די שאלה איז צו מ'האט אים אדער נישט. so יעצט לאמיר אויסשמועסן די מסקנא וואס די גמרא בלייבט לויט די תירוץ, נאכדעם וועט מען זען די גאנצע זאך אינעווייניג. זאגט די גמרא אזוי, לאמיר עס אויפ set ן. ס'איז דא אזוי, ס'איז געווען א דיין וואס האט געמאכט א mistake. און ס'ווענדט זיך אזוי, אויב די דיין איז בכלל נישט קיין מומחה, איז א פלעינע דיין, א פלעינע דיין אויב ער האט געמאכט א mistake, על פי, נאכאמאל, הודאת בעל דין כמאה עדים דמי אז ער האט געמאכט א mistake, איז יעצט איז אזוי, קען ער, איז וואס זאל ער טון? ער קען נישט גיין צו די אנדערע בעל דין זאגן גיי געב אים צוריק געלט, ווייל יענער וועט זאגן ווער זאגט ביסטו, ווער זאגט ביסט היינט גערעכט אפשר ביסטו נעכטן געווען גערעכט, איז מה שעשה עשוי וישלם מביתו. זייער גוט. יעצט, א דיין מומחה איז אזוי, א דיין מומחה קען מיך יא convince ן אז היינט איז ער גערעכט. אה. אבער יעצט אזוי, א דיין מומחה איז איז אזוי, ניין, I'm sorry, א דיין מומחה בעצם נאכאלץ איז, איך מוז נישט, דו זאגסט אז דו האסט געמאכט א mistake, אבער איך מוז עס נישט אננעמען. איז איז אזויפיל יא, אז א דיין מומחה, א דיין מומחה עט א דיין מומחה די הלכה איז זיין אזוי אז אויב ער איז די גרעסטע תלמיד חכם אין שטאט, אין גדול ממנו בחכמה במנין, meaning ס'איז נישט דא א גרעסערע תלמיד חכם פון אים אין שטאט, אויב ער איז די גרעסטע תלמיד חכם אין שטאט איז איז ער אליין האט געזאגט ביידע פסקים. אויב דו האסט נעכטן געזאגט היינט און דו האסט נעכטן געזאגט פארקערט איז אזויפיל עסטו זיין פטור ווייל ביסט א מומחה, א מומחה מאכט נישט קיין mistakes. און ס'איז ממש א אונס אז די גרויסע רבי האט געמאכט א mistake און ממילא די הלכה איז זיין פטור. אבער ער קען נישט צוריק דרייען די פסק ווייל סוף כל סוף דו האסט גע issue ט ביידע פסקים. דו האסט גע issue ט נעכטן אזוי און היינט אזוי. איז איך וועל זאגן קום לי אזוי ווי דיך נעכטן. און ממילא וואס די הלכה איז גייט זיין אזוי. ס'גייט זיין קם דינא ווילאנג ס'איז דא א גרעסערע מומחה וואס ער ציט צוריק די פסק. אויב דו האסט גענומען די פסק צו א צו א גרעסערע רב און יענער גרעסערע רב האט צוריק געדרייט די פסק, איז דעמאלטס מחזירין. איז אזוי, די משנה אין סנהדרין מחזירין רעדט ווען ס'איז יש גדול ממנו בחכמה במנין. אז אויב ס'איז דא א גדול ממנו בחכמה במנין, נאר דעמאלטס איז מחזירין, ווייל דעמאלטס קומט א אנדערע רב וואס איז א גרעסערע רב, און ער זאגט אז דער רב האט געמאכט א mistake, קען מען צוריק דרייען די פסק. אה, זייער גוט, איז אויב מ'קען דעמאלטס צוריק, דאס איז מחזירין. אבער ווי לאנג ס'איז נישט דא קיין גרעסערע רב, גייען מיר נישט קענען צוריק דרייען די פסק. די זעלבע דיין קען נישט צוריק דרייען די פסק, ווייל איך קען אייביג זאגן, אפשר נעכטן ביסטו געווען גערעכט. אפילו איז א גרויס תלמיד חכם קען איך זאגן נעכטן געווען אז נעכטן ביסטו געווען גערעכט, ווייל סוף כל סוף נעכטן ביסטו אויך געווען א גרויס תלמיד חכם. איין מינוט, איז למעשה לאמיר מאכן א סיכום. די סיכום גייט אזוי, אויב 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 א דיין מאכט א mistake אין א דין תורה, איז די הלכה איז מה שעשה עשוי, און דו קענסט נישט היינט קומען צוריק דרייען די נעכטיגע פסק. איז אזוי, אויב ביסטו א פלעינע דיין האסטו צאלן. פארוואס? ווייל דו האסט געמאכט א mistake, ביסט געווען reckless, האסט געמאכט א mistake, צאל. איז א plain ער דיין דארף צאלן פאר די mistake וואס ער מאכט אבער מען קען נישט צוריק דרייען. א גרויסער תלמיד חכם בלייבט אויך די פסק אזוי ווי ס'איז און ער קען עס אויך נישט צוריק דרייען נאר ער דארף נישט צאלן ווייל ער איז א אונס אז ער האט געמאכט א mistake. אבער אויב מ'האט עס גענומען צו א appeals court און ס'איז דא א דיין וואס איז גדול ממנו בחכמה ובינה וואס ער האט צוריק געדרייט די case דעמאלטס דרייט מען צוריק די case דעמאלטס קומט נישט אריין צאלן ווייל מ'האט צוריק געדרייט די case. לאמיר זען די גאנצע גמרא אינעווענדיג ורמינהי, לאמיר נעמען פון אנהייב. דן את הדין, זיכער זיך חייב חיוב את הזכאי טומאת הטהור טהרת הטמא, מה שעשה עשוי וישלם מביתו. זעסטו דא מה שעשה עשוי איז קעגן מחזירין, אין אונזער משנה שטייט אויף וואס עס געשעט אויב א דיין מאכט א mistake, איז מחזירין, בדיני ממונות בין לזכות בין לחובה, דא שטייט מען קען גארנישט מחזירין, מה שעשה עשוי, און וואס וועט די דיין טון, ישלם מביתו. אמר רבי יוסף לא קשיא, כאן אין סנהדרין רעדט מען א מומחה. און א מומחה קען מיך זאגן היינט האב איך געמאכט א mistake, און נעם אן וואס איך זאג היינט versus נעכטן און וועגן דעם מחזירן. כאן שאינו מומחה, א אינו מומחה איז איז מה שעשה עשוי, ווייל ווער זאגט היינט ביסטו מער גערעכט ווי נעכטן. זאג מיר מומחה מחזירין והא קתני דארט אין בכורות די סיפא פון יענע משנה שטייט, אם היה מומחה לבית דין פטור מלשלם, זעסט א מומחה איז פטור, אבער על כל פנים זעסטו מה שעשה עשוי און אפילו א מומחה קען אויך נישט מחזיר זיין די דין. איז אויב אזוי קענסטו מיר נישט זאגן די חילוק צווישן א מומחה און אינו מומחה, ווייל אפילו דארט שטייט אויך אז א מומחה איז אין מחזירין די דין. נאר וואס? נאר דא וואס איז די חילוק צווישן א מומחה און א plain ער דיין, אויב איז חייב אדער פטור? אמר רב נחמן, כאן שיש גדול ממנו בחכמה מנין, כאן שאין גדול ממנו בחכמה מנין. אה, זייער גוט. אויב יש גדול ממנו בחכמה מנין איז מחזירין. אויב אין גדול ממנו בחכמה מנין איז די זעלבע דיין אפילו איז א מומחה, קען נישט היינט צוריק דרייען א פסק פון נעכטן, ווייל איך נעם אן די גרויסע מומחה'ס פסק פון נעכטן. נו וואס וועט זיין די חילוק צווישן וואס וועט זיין אין א case ווי ס'איז נישט דא גדול ממנו בחכמה מנין, וועט זיין א חילוק צו מ'איז חייב אדער פטור, אויב מ'איז א מומחה אדער נישט. פיין. דאס איז די ערשטע תירוץ אין די גמרא. פיין, תירוץ number one איז אין די books. וואס איז תירוץ number one? כאן במומחה, כאן בשאינו מומחה, בשעה יש גדול ממנו בחכמה ובמנין. רב ששת אמר, ניין, א אנדערע תירוץ. כאן שטעה בדבר משנה, כאן טעה בשיקול הדעת. ס'ווענדט זיך וואסערע mistake ס'איז געווען. איך קוק נישט אויף די דיין, איך קוק אויף די mistake. so די ערשטע תירוץ איז געווען, דא שטייט מחזירין דא שטייט אין מחזירין, איך קוק אויף די דיין. ווער האט גע issue ט די פסק? די צווייטע תירוץ זאגט איך קוק אויף די mistake. איז אזוי, אויב ס'איז א טעות בדבר משנה, דאס מיינט אז האסט געמאכט א טעות אויף א אפענע זאך, לאמיר זאגן א ווילדע דוגמא, ער האט געזאגט לאמיר זאגן אז, okay דא קומט נישט אריין, אבער לאמיר זאגן ער האט געזאגט תפילין האט פינף פרשות, יא, און ס'איז א זאך וואס יעדער קען פארשטיין, איז האסט גארנישט געזאגט בכלל, האסט גערעדט שטותים, גייט מיך נישט אן ווער דו ביסט, האסט גערעדט הוילע שטותים. איז איינער וואס איז טועה געווען מיט א משנה, איינער האט געזאגט א mistake וואס איז דא א אפענע משנה וואס שטייט פארקערט, איז דאס איז נישט פשט האסט געמאכט ס'איז נישטא קיין שום תוקף פאר דיין פסק, דו האסט גארנישט געזאגט, האסט גערעדט אין די וועלט אריין. אזא case איז מחזירין, פארוואס איז מחזירין? ווייל ס'שטייט לכתחילה נישט, האסט גארנישט געזאגט. איז אויב טעה בדבר משנה מחזירין, טעה בשיקול הדעת, דאס מיינט האסט דיך נישט טועה געווען אקעגן אן אפענע משנה. די גמרא גייט מסביר זיין וואס מיינט טעה בדבר משנה טעה בשיקול הדעת, אבער די תירוץ איז אזוי, דא אין סנהדרין שטייט מחזירין רעדט מען נאר טעה בדבר משנה, דארט ווען מ'רעדט אז מה שעשה עשוי וישלם מביתו, היות דארט איז נישטא קיין אפענע mistake, ס'איז א mistake בשיקול הדעת, איז אויב אזוי, ס'איז נישט גענוג א mistake אז דו זאלסט קענסט מאכן אויס די דין. basically, וואס די גמרא וויל זאגן איז אז דו קענסט נישט revert ן א פסק. א פסק, איינמאל דו האסט געזאגט א פסק איז קם דינא. איינער וואס איז געווען א טועה בדבר משנה האט גארנישט געזאגט, ער האט סתם גערעדט אין די וועלט אריין. איז אויב אזוי, האט נישט קיין תוקף, איז וועגן דעם מחזירין. די גמרא גייט מסביר זיין וואס איז א טועה בדבר משנה און וואס איז א טועה בשיקול הדעת. רב ששת אמר כאן שטעה בדבר משנה, כאן שטעה בשיקול הדעת. דאמר רב ששת אמר רב אסי טועה בדבר משנה חוזר. טועה בשיקול הדעת אינו חוזר. אה, זעסטו זייער גוט. אז רב ששת זאגט אז דאס איז די כלל. זאגט די גמרא, אמר ליה רב הונא לרב אשי. יעצט, דו זאגסט אז די mistake איז נאר בדבר משנה. וואס איז אויב די mistake איז נישט אין א משנה? אפילו טעה בדרבי חייא ברבי אושעיא, אין א ברייתא, וואס איז אין א ברייתא? מיני, איך הער, א משנה דארף יעדער וויסן. און אויב דו ווייסט א משנה האסטו גארנישט געזאגט אין די וועלט אריין. וואס איז מיט א ברייתא? זאגט ער יא, אמר ליה אין. דו דארפסט קענען א ברייתא, נישט דא נישט דא קיין. אמר ליה בדרב ושמואל, פון די פריערדיגע דורות. איז אמר ליה אין. וואס איז אפילו בדידי ודידך? meaning אפילו אונזער, אפילו אונז אויכעט? אמר ליה וואס? אטו קטלא קני ואגמי אנן? אונז זעמער עפעס קטלא קני? אונז האקן מיר עפעס bamboo און דאס? אונז זעמער legit. איז אויב אזוי איז אוודאי יא דאס איז אויך א mistake. so דאס מיינט טעה בדבר משנה. טעה בדבר משנה מיינט איינער וואס האט טועה געווען אין any פון די הלכות וואס ער וואלט געדארפט וויסן, דאס איז אדער א משנה אדער א ברייתא אדער א גמרא, any זאך וואס ער וואלט געדארפט וויסן. וואס איז א טעה בשיקול הדעת? אמר רב פפא כגון תרי תנאי או תרי אמוראי. דפליגי אהדדי, ס'דא מחלוקת תנאים מיט אמוראים. ולא איתמר הלכתא לא כמאן ולא כמאן. ואיקרי ועבד כחד מינייהו וסוגיא דשמעתא אזלא כאידך, היינו שיקול הדעת. אז ס'איז דא א מחלוקת אמוראים, ס'איז דא מחלוקת תנאים, און ס'שטייט נישט בפירוש אין גמרא א כלל וואס די הלכה איז. יעצט נאר וואס? נאר די momentum, די trajectory, די גאנצע גמרא גייט אליבא איין מאן דאמר. איז anyone וואס קען גמרא ווייסט ווי אז אויב די גמרא דא דן צוויי בלאט בדעת יענע אמורא איז על כרחך וואלט די גמרא דא אנגענומען אז דאס איז די הלכה. יא די גמרא האט נישט דן געווען טעארעטיש סתם און איז דא כללי התלמוד ווי אזוי based אויף דעם מען קען derive ן א פסק פון די גמרא. יעצט דאס איז זאכן וואס בדרך כלל רוב למשל אפילו רוב ראשונים האבן מודה ס'איז obvious כללים און סוגיא דשמעתא אזלא כאידך meaning. די סוגיא גייט אליבא איין מאן דאמר דאס געפסקנט ווי די אנדערע, וואס דאס איז א mistake, to what extent איז דאס א mistake וישלם מביתו, אז אויב איך קען דיך prove ן דו האסט געמאכט די mistake גייסטו דארפן צאלן, ווייל ווייל קיין דיין טוט נישט אזא זאך, נאר מיט דעם אלעם, היות דו האסט נישט טועה געווען א אפענע דבר משנה, און ממילא דיין פסק האט א תוקף פון א פסק, און ממילא מה שעשו עשו, נאר וישלם מביתו. איז again, איז ווער מחזיר און בטור בדבר משנה? א טור בדבר משנה האסטו גארנישט געזאגט. א טור בשקל הדעת איז אין מחזירין און אין מחזירין און און משלם מביתו. יעצט וואס מיינט א טור בדבר משנה האבן מיר געזען אז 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 ס'איז נישט נאר תנאים, ס'איז נישט נאר א משנה, ס'איז א ברייתא, ס'איז נישט נאר רב ושמואל, ס'איז אפילו רבין און רב אשי, און דער ראש רעדט אויס אז ס'איז נישט נאר זיי, ס'איז אפילו די גאונים, און ס'איז א רמב ם, meaning basically ס'איז זיכער אז איינער וואס א דיין היינט וואס פסק'נט און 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 ער פארפאסט א משנה ברורה, אדער אין שולחן ערוך א שך א סמק קצות הנתיבות, איז איז א טעה בדבר משנה, נישט דא וואס צו רעדן, meaning אזוי רעדן אויס שוין די ראשונים, אז ס'האט נישט מיט מיט מיט. ס'האט מיט וואס אלע פוסקים זאגן פאר דיך, אויב דו, again, by the way די ראש רעדט אויס, דו מוזט נישט פסק'נען ווי אים. אויב דו האסט געזען די פסק, און דו פארשטייסט, דו טוסט אדורך די סוגיא, און דיך איז אויסגעקומען נישט ווי א שך, יעצט okay, קען זיין, ס'איז לא לעניין אביסל א דיין זאל פסק'נען מיט דעתו קעגן א שך, קען זיין דאס איז אביסל ווילד, אבער קען זיין זייער ווילד, און קען זיין, אבער נישט דאס מיינט טעה בדבר משנה. טעה בדבר משנה מיינט ווען דו האסט פארפאסט א משנה, ווען דו האסט פארפאסט א אפענע מחבר, האסט פארפאסט א מחבר, ביסטו עם הארץ, איז דיין פסק נישט קיין פסק. אבער אויב דו האסט עס געזען און מאיזה סיבה שיהיה האסטו געשריבן א תשובה פארוואס די הלכה נישט ווי די מחבר, דאס קען זיין דארט ביסטו א טועה בשיקול הדעת. אבער א טועה בדבר משנה וועסטו שוין נישט זיין. יעצט דא א אינטערעסאנטע זאך, ווייל ווייל ס'איז דא א כלל אז אונז ווייסט מיר אז הלכתא כבתראי. דאס מיינט אז די הלכה איז ווי די שפעטערדיגע, ווי די היינטיגע פוסקים. פארוואס? וואס איז געבויט די יסוד פון הלכתא כבתראי? איז די מהריק רעדט אויס אז די גאנצע יסוד פון הלכתא כבתראי איז געבויט ווייל, לאמיר זאגן איך זע א, איך לערן א גמרא, יא? איך לערן א גמרא און איך זע אז משנה ברורה פסק'נט נישט ווי די גמרא. איז לכאורה איז די משנה ברורה א טעה בדבר משנה, right? לאמיר זאגן ער איז זיך נישט מתייחס צו די גמרא, איז א טעה בדבר משנה, איז אויב אזוי האט ער געמאכט א mistake, נו פארוואס נאר איינער וואס טראכט אזוי איז א baby, פארוואס? ווייל על כרחך די הלכה ווי די משנה ברורה, נישט ווי די גמרא וואס איך האב געזען, ווייל ער איז א בתראי, פארוואס? ווייל איך נעם אן, ווייל איך ווייס אז ער האט געקענט די גמרא פונקט אזוי ווי איך קען די גמרא, און ער האט געקענט די רמב ם און ער האט געקענט די ראשונים, און ממילא נעמט מען אן ווי די בתראי, ווייל די בתראי האט געזען די ווערטער פון די קדמונים, און ממילא איז איז ער האט זיך גערעכנט מיט דעם, און מיט דעם אלעם האט ער נישט געפאסט אזוי, איז ער ווער, איך בין דאך זיכער נישט קיין מחותן מיט די משנה ברורה, ממילא נעמט מען אן ווי הלכתא כבתראי. אזוי ארבעט פסק. למאי נפקא מינה? די נפקא מינה איז וואס וועט זיין אויב איך טרעף א א תשובה וואס וואס די משנה ברורה האט נישט געהאט, וואס רבי עקיבא אייגער האט נישט געהאט, און וואס איז דעמאלטס? איז בעצם אויב די גאנצע תוקף פון הלכתא כבתראי איז, ס'איז זיכער אז די ערשטע דורות האבן מער סמכות, ס'איז זיכער אז די רמב ם און די רשב א האבן מער סמכות ווי די היינטיגע דור, נו פארוואס פסק'ן איך ווי די היינטיגע דור? ווייל איך נעם אן און איך ווייס אז די היינטיגע דור האט געזען די פריערדיגע דור. וואס אויב איך ווייס אז נישט? און איך טרעף א תשובת ראשונים, יעצט איז נישט קיין טעארעטישע שאלה, דאס איז אין די גניזה, ס'איז בערך 150 יאר צוריק איז געווען אין מצרים האט מען discovered די גרויסע גניזה אין די קיירא גניזה, און דארט האבן זיי געטראפן גאנצעטע חיבורים פון די גאונים, שטעם מ'רעדט, די גאונים איז כמעט נישטא קיין ספרים, ממש פינף ספרים אפשר פון די גאונים, אפאר תשובות, ארויסקומען שערי תשובות, ארויסקומען אפאר תשובות הגאונים, מען האט דארט געטראפן 7000 תשובות הגאונים, און און ס'איז נאך דא וואס מען האט נאך נישט ארויסגעגעבן, די לעצטע 7000 תשובות הגאונים, דאס איז, אלע, די ראשונים האבן עס אפילו נישט געהאט, געוויסע ראשונים האבן יא געהאט, געוויסע ראשונים, מען האט געטראפן ספרים פון רמב ם וואס מען האט נישט געוואוסט, דער רמב ם, יא, מען האט געטראפן חיבורים, מאירי, מען האט אזויפיל זאכן וואס מען האט דארט געטראפן, יעצט וואס טוט מען מיט דעם? סאיז דא א ס'דא א רמא אין שולחן ערוך סימן כ"ה וואס זאגט אז אויב מען טרעפט עפעס וואס די ראשונים האבן נישט געהאט איז דעמאלטס דארף מען פסק'נען ווי די ווי די פריערדיגע ספרים. ווייל again יא איז איז אזוי פסק'נט די רמא. למעשה די חזון איש האט א גרויסע מערכה וועגן דעם, און די חזון איש איז משנה ברורה למשל, משנה ברורה ברענגט ספרים, נישט נאר משנה ברורה, משנה ברורה, רבי עקיבא אייגער, די חתם סופר, זיי אלע ברענגען ספרים, זיי גייען מיט די יסוד, און זיי וועלן פסק'נען לפעמים, יעצט מען דארף געוויסע כללים אין דעם, אבער זיי וועלן פסק'נען based אויף א כתב יד, based אויף א מאירי, וואס די מאירי האט רבי עקיבא אייגער נישט געהאט, און זיי פסק'נען די מאירי קעגן די קדמונים, יא קעגן גרויסע ראשונים, פארוואס מיט די יסוד? ווייל די יסוד איז אז ווען ער וואלט ווען געזען די ספר וואלט ער קיינמאל נישט געזאגט וואס ער האט געזאגט, און ממילא האט ער נישט די סמכות, מען גיימיר צוריק צו די פריערדיגע דאס, אבער די חזון איש טענה'ט אז מען קען זיך עכט נישט פארלאזן אויף דעם, ווייל איך זאג ווי ס'קומט אויס, ס'קומט אויס למשל ס'קומט אויס טויזנט מאל, אבער ס'איז דא א רמא אין חושן משפט, איז דא א טור וואס ברענגט א רמא, און די און די כתב יד שוין, האט דער וואס האט איבערגעשריבן די כתב יד האט פארפעלט א שורה, און מ'קען עס plain נישט ליינען, ס'שטייט גארנישט דארט, און יעדער מוטשעט זיך, און די רמא קומט אויף מיט א ריזיגע פשט אויף דעם, היינט האמיר די יד רמה. ס'איז ארויסגעקומען 150 יאר צוריק, אלע אחרונים האבן נישט געהאט קיין יד רמה, אונז האבן א בבא בתרא א גראבע יד רמה, און די אחרונים האבן עס נישט געהאט, און און מען זעט, ס'פעלט א שורה, מען דארף אינצווענדן א שורה דארט, און די גאנצע שטיקל תורה פון די רמ"א, די הלכה פון די רמ"א, אלץ הייבט זיך נישט אן, לאזט זיך נישט אויס. און און בעצם איז דארף מען גיין מיט דעם. אבער די חזון איש זאגט אפילו אויף דעם אז איך ווייס נישט צו טון. די חזון איש, חזון איש האט געוויסע כללים אז ערשטנס ער טענה'ט אז אז נישט אלע, נישט יעדער איינער איז created equal. יא, נישט יעדער איינער וואס האט געלעבט 1000 יאר צוריק איז די זעלבע זאך. ס'איז דא די רעבעס פון כלל ישראל, ס'איז דא רש"י, תוס', די רשב"א, די ריטב"א, די ר"ן, זיי זענען די רעבעס פון כלל ישראל, ממילא אפילו לאמיר זאגן דו גייסט טרעפן נאך כתבי ידות פון אנדערע ראשונים, אבער נישט אלע ראשונים האבן די זעלבע weight, דאס איז number one, און number two איז אז וועגן דעם א ראשון וואס רבי עקיבא אייגער האט געלערנט און די חתם סופר האט געלערנט און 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 די בית יוסף האט געלערנט, זיי בעצם האט א אנדערע תוקף און ממילא דארף מען זיך רעכענען אנדערש. על כל פנים, מען דארף עס גוט אדורכטון. איז גערעכט. איז די רמ"א למשל גייט לכאורה נישט אריין אין די כלל, אבער כ'האב עס נישט anyway מיט זיך, ער טענה'ט אז מ'דארף יא, סוף כל סוף ס'איז א רמ"א, מ'דארף זיך רעכענען מיט דעם, any case. על כל פנים, איז די יסוד איז אז א טועה בדבר משנה מיינט אז אז מ'האט פארזעהן אים, יא meaning היינט איינער פסק'נט קעגן א שולחן ערוך איז א טועה בדבר משנה, טועה בשיקול הדעת מיינט אז ער האט נישט ארויס די סוגיא, אבער דאס, פיין. יעצט גייען מיר צוריק אריין, על כל פנים, יא, איז again, טועה בדבר משנה איז מען חוזר, טועה בדבר משנה האט נישט קיין תוקף בכלל, טועה בשיקול הדעת, דארט איז שוין, איז די דין מה שעשו עשו ושלם בביתו, גייט די גמרא זיך מוטשענען אויף דעם, זאגט די גמרא, איתיביה רב המנונא לרב ששת, מעשה בפרה שניטלה אם שלה, ס'איז געווען א פרה וואס האט געפעלט די רחם, so די רחם פון די פרה האט געפעלט, והאכילה רב טרפון לכלבים, רב טרפון האט געזאגט אז ס'איז טרייף, פארוואס? ווייל ס'פעלט א אבר, איז עס איז טרייף, ובאו מתני לפני חכמים ביבנה והתירוה זיי האבן געזאגט אז ס'איז מותר, פארוואס שאמר תודוס הרופא, ווייל תודוס הרופא האט געזאגט, אין פרה וחזיר יוצאה מאלכסנדריא של מצרים, אלא אם כן חותכין את האם שלה כדי שלא תלד, אז די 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 פרה, מען נעמט נישט ארויס א פרה פון מצרים, ביז ווי לאנג די די מצרים דארט, זיי האבן געהאט זייער א גוטע breed פון קיען, און זיי האבן נישט געוואלט אז מענטשן זאלן מאכן אויך די קיען, און וואס זיי האבן געטון איז, אז זיי פלעגן מאכן א surgery, זיי האבן ארויסגענומען די רחם, אזוי די פרה זאל נישט קענען האבן קיין קינדער, און ממילא, אבער אזוי האבן זיי פארקויפט זייערע קיען, און דאס איז געווען א גאנצע market, און די פרות האבן געלעבט לחיים טובים ולשלום, און ממילא האט מען קלאר געזען אז ס'איז נישט טרייף. איז אויב אזוי, און די, און by the way, איז אויב אזוי, איז וואס איז געשען? אמר איז וואס איז די אמר רב טרפון, הלך חמורך טרפון. רב טרפון האט געזאגט okay, יעצט איך דארף אוועק געבן מיין חמור, basically איך דארף צאלן פאר דעם מענטש וואס איך האב מאכיל געווען זיין פרה פאר כלבים, איז גיי איך דארפן געבן מיין חמור ווייל ווייל איך דארף צאלן פאר זיין פרה. אמר רב אמר ליה רבי עקיבא, ניין, פטור אתה, פארוואס? שכל המומחה לרבים פטור מלשלם. so לאמיר פארשטיין די מעשה. ס'איז דא א מעשה אזוי, רב טרפון האט געמאכט, איז געווען א טועה בדבר משנה. רב טרפון האט גע'פסק'נט אז א א פרה, ווייל ס'איז א אפענע משנה אויך אין חולין, אז אז ניטלה אם שלה איז כשר. איז רב טרפון איז געווען א טועה בדבר משנה. ער האט גע'פסק'נט אז ס'איז דא א אז א פרה וואס ניטלה אם שלה איז טריפה. די הלכה איז אז ס'איז כשר. און ס'קען לעבן, ס'קען, ס'איז א מחיה. איז יעצט וואס איז איז רב טרפון האט עגמת נפש, רב טרפון זאגט okay הלך חמורך טרפון, זאגט אים רבי עקיבא ניין דו ביסט okay פארוואס וועגן דו ביסט א מומחה, און א מומחה דארף נישט צאלן, זאגט אים רבי כ'פארשטיי נישט, אויב א טועה בדבר משנה איז ח איז איז פטור איז מחזירין, וואס זאגט וואס זאגן אונז יעצט, ס'דא א חילוק צווישן טועה בדבר משנה און טועה בשיקול הדעת, א טועה בדבר משנה מחזירין, און אויב ס'איז מחזירין איז מען פטור פון צאלן, איז אויב אזוי וואלט רבי עקיבא געדארפט זאגן נישט ש דו ביסט א מומחה, אפילו דו ביסט א הדיוט, ווי קומט אריין א מומחה, אפילו דו ביסט נישט רב טרפון. א any דיין וואס פסק'נט אז ניטלה אם שלה קעגן א אפענע משנה, די הלכה איז אז עס איז פטור, פארוואס איז ער פטור? ווייל ס'איז א טועה בדבר משנה, א טועה בדבר משנה איז מחזירין. יא? איז קומט אויס אז דא איז דא א פראבלעם, איז by the way גראדע, ס'איז נאך, okay, איך וויל נישט פארקריכן דא, אבער ס'קען זיין דא דא א נאך א, דא שטייט נאך א זאך, אז א טועה בדבר משנה איז א טועה מציאות אויכעט, נישט נאר טועה אין א אפענע משנה, ס'קען זיין א טועה מציאות איז אויך א טועה בדבר משנה, פיין. רש"י זאגט אז א טועה בדבר משנה, און פארוואס? ווייל ס'איז א סתם משנה. איך געדענק לערנען אז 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 א טועה אין מציאות איז די זעלבע זאך, אבער איך געדענק נישט, איך האב עס געלערנט יארן צוריק, איך האב געלערנט צמח כ"ה. איז לאמיר גיין, איז לאמיר לאמיר גיין דא ווייטער. איז זאגט די גמרא, לאמיר זען אינעווענדיג. אוי, זאגט די גמרא, ואי איתא דאס וואס דו האסט יעצט געענטפערט, אז די משנה דא וואס זאגט מחזירין רעדט פון א טועה בדבר משנה, און דארט איז מען מחזירין און מ'איז פטור, לימא ליה טועה בדבר משנה אטו וטועה בדבר משנה חוזר, זאגט די גמרא ביסט גערעכט חדא ועוד קאמר, חדא טועה בדבר משנה אטו וטועה בדבר משנה חוזר, ועוד אי נמי בשיקול הדעת טעית, ווען דו וואלסט ווען געמאכט א mistake בשיקול הדעת, מומחה לרבים אתה וכל מומחה לרבים פטור מלשלם. פיין, beautiful, חדא ועוד קאמר, ביסט גערעכט, נאר דא, נאר דאס איז פשוט, די תירוץ פון פון טועה בדבר משנה, דאס איז ביי יעדעם איינעם, דאס דארף מען נישט רעדן ביי רב טרפון, רב טרפון האט א unique. benefit פון מאכן א mistake איז ווען ער מאכט א mistake אפילו בשיקול הדעת איז אויכעט מומחה לרבים פטור מלשלם. ליסי, דערווייל ווי האלט מען דא אבער? פרעגט די גמרא אבער דיין קשיא מאכט נישט קיין sense. פארוואס? ווייל לאמיר פארשטיין וואס וואס שטייט דא אין די משנה. אין די משנה אין סנהדרין שטייט אז אז דיני ממונות מחזירין. האט מען איינגעזעצט וואס רעדט מען דא פון א טועה בדעת משנה. וואס מיינט מחזיר? פארוואס איז מען פטור ביי מחזירין? מ'איז פטור ווייל דו האסט געצאלט הונדערט דאלער, וואס איך טו איז איך האב געמאכט א טעות בדעת משנה, איז נעם איך די הונדערט דאלער איך געב עס צוריק, no problem, וועגן דעם בין איך פטור, ווייל וואס דארף איך צאלן, דו האסט צוריק באקומען דיין הונדערט דאלער. דא רב טרפון האט גענומען איינעמ'ס קי, און רב טרפון האט עס געגעבן האכילה לכלבים. וואס ווילסטו מחזירן? מחזירן וואס? נאכאמאל, רב טרפון, לאמיר זאגן רב טרפון שטעלט זיך אויף און ער האט געזאגט איך בין א טועה בדעת משנה. ניין, דאס זאגט די גמרא אז נישט. וואס זאגט די גמרא דא? רבי טרפון איז געווען upset, הוכח אמר ר' טרפון, זאגט אים רבי עקיבא, ניין, חדא ועוד קאמר, ערשטנס ביסטו א טועה בדעת משנה, טועה בדעת משנה דארף נישט צאלן, צווייטנס, דו ביסט א מומחה, זאגט די גמרא ווי קומט דא אריין די גאנצע סוגיא דא? מחזירין קענסטו נאר זאגן ווי לאנג איך קען actually צוריק געבן די הלכה, דעמאלטס ווען איז א טועה בדעת משנה פטור? א טועה בדעת משנה איז פטור ווען, okay איך האב געמאכט א mistake, איך נעם די געלט איך געב עס צוריק, אבער אויב based אויף מיין טועה בדעת משנה האב איז שוין נישט דא, האב איך געגעבן לכלבים, איז וואס זאל איך מחזירן? די גמרא פרעגט א באמבע קשיא אויף רב ששת, די גמרא די קשיא הייבט זיך נישט אן, ווייל אפילו רב ששת וועט מודה זיין אז א טועה בדעת משנה וואס מען האט געגעבן צו עסן פאר כלבים איז מען קען שוין נישט מחזירן זיינעם איז חייב. דאס למעשה די גמרא זאגט אז נישט, די גמרא assume ט אז דאס איז א גוטע קשיא, און די גמרא ענטפערט א תירוץ חדא ועוד קאמר, די קשיא הייבט זיך נישט אן פרעגט די גמרא, ווייל רב ששת האט נאר געזאגט א טועה בדעת משנה איז חוזר ווען מען קען חוזר זיין, אבער מען קען שוין נישט חוזר זיין ווייל ער האט אים שוין געגעבן צו עסן לכלבים, איז דעמאלטס אוודאי ביסטו חייב, ביסט א מזיק. פארוואס? ער וואלט געדארפט זיין חייב. יא, מומחה יא. אבער די קשיא הייבט זיך נישט אן. וואס די קשיא? און נישט נאר דעם, די תירוץ איז אויך א פראבלעם. פארוואס האסטו מודה געווען אין די קשיא? ס'איז נישט קיין ס'איז א garbage קשיא. דאס פרעגט די גמרא. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, איך פארשטיי, לרבא, מאי קא מותיב רב המנונא לרב ששת מפרה? פרה הרי האכילה לכלבים וליתא דתהדר. נישט דא וואס זאל צוריק גיין, מחזירין זאגט מען מחזירין, אבער ווען איך קען נישט מחזירין, נישט דא קיין מחזירין. זאגט ער ניין, זאגט ער פארשטייסט נישט, זאגט א מורא'דיגע תירוץ, הכי קאמר ליה. אי אמרי בשלמא טועה בדעת משנה אינו חוזר, אלמא קם דינא, היינו דקא מחוור בטרף מקום אל האימים כלבי עז נאטו ודו נשאל. אי אמרי טועה בדעת משנה, לאמיר זאגן אויסווענדיג, לאמיר זאגן אינווענדיג, זאגט ער אזוי. זאגט ער וואס געשעט ביי טועה בדעת משנה? פשט איז אזוי, דו ווילסט יעצט מחדש זיין אז א טועה בדעת משנה האט גארנישט געזאגט. יא ס'איז כאילו וואס איז די ווארט פון מחזירן? וואס איז די חילוק צווישן א טועה בדעת משנה און א טועה בשיקול הדעת? א טועה בשיקול הדעת האט געזאגט א קרומע פסק, א קרומע פסק האט א תוקף. א טועה בדעת משנה האט גארנישט געזאגט און ממילא מחזירן. זאג איך אייך אז ס'קען נישט זיין. פארוואס? ווייל וואס איז געווען דא די מעשה מיט די פרה? די מעשה מיט די פרה איז אז ס'איז געווען א טועה בדעת משנה. אויב ר' טרפון איז געווען א טועה בדעת משנה, און א טועה בדעת משנה איז גארנישט געזאגט, איז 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 אפילו איז יעצט ווען ער האט עס געזאגט זאל ער נאך אלץ זיין חייב. פארוואס? לאמיר זאגן איך בין נישט קיין דיין, לאמיר זאגן איך גיי אדורך אין די גאס בשעת יענער פרעגט ר' טרפון א שאלה און איך שריי אריין whatever איך שריי אריין. ס'איז נישט נוגע וואס איך האב געזאגט, איך בין פטור, פארוואס? ווייל ווער בין איך בכלל? וואס איז א נפקא מינה וואס איך האב געזאגט? ווען איינער איז א טועה בדעת משנה האט ער גארנישט געזאגט, ס'איז גערעדט אין די וועלט אריין. איז אויב האט ער גארנישט געזאגט איז אפילו דו קענסט עס נישט מחזיר זיין, ער האט גארנישט געזאגט. דו קענסט אים נישט מחייב זיין. אויב א טועה בדעת משנה, זאגט ער אזוי, בשלמא איך קען נישט זאגן ווי דיך, און טועה בדעת משנה האט יא א תוקף, אויב טועה בדעת משנה האט א תוקף, פארשטיי איך פארוואס רב טרפון וואלט געדארפט צאלן, איך פארשטיי פארוואס רב טרפון אלס א מומחה דארף נישט צאלן, איך פארשטיי די שקלא וטריא. פרעגט ער פאר רב ששת, דו זאגסט אז טועה בדעת משנה מחזירין פארוואס? ווייל האסט גארנישט געזאגט, איז אויב האט ער גארנישט געזאגט איז אפילו ווען דו האסט גע'פסק'נט על פיו, ווען דו האסט גענומען די פרה האסט געגעבן צו עסן לכלבים, קענסט מיך נישט blame ען, איך בין א טועה בדעת משנה, ווען איינער איז א טועה בדעת משנה רעדט ער לופט, דו קענסט נישט מחייב זיין א מענטש וואס רעדט לופט. דאס פרעגט די גמרא. meaning די גמרא דא שטעלט אוועק א fundamental חילוק צווישן א טועה בדעת משנה און טועה בשיקול הדעת, און ס'איז נישט דאס אז דאס איז א mistake און דאס איז נישט א mistake. ווייל ביידע זענען א mistake. א טועה בשיקול הדעת איז אויך א mistake, צו די extent איך קען מחייב זיין די דיין ער זאל מיך צאלן. איז א טועה בשיקול הדעת אויך א mistake. נאר די נקודה פון א טועה בדעת משנה איז אז ער האט ניטאמאל געמאכט א mistake, ער האט גארנישט געזאגט. איז אויב האט ער גארנישט געזאגט קענסטו אים נישט מחייב זיין. דאס איז די קשיא. די זאגט די גמרא אמר רב נחמן יצחק לרבא מאי קא מותיב רב המנונא לרב ששת מפרה פרה הרי האכילה לכלבים לית דתהדר זאגט הכי קאמר ליה. אי אמרי בשלמא טועה בדעת משנה אינו חוזר, אז א טועה בדעת משנה איז נישט חוזר, meaning אלמא קם דינא. פשט איז א פסק. אויב ס'איז א פסק, פארשטיי איך היינו דקא מהפך דרבי טרפון וקאמר, איך פארשטיי פארוואס רבי טרפון האט גע'פסק'נט wrong, אויב ער האט גע'פסק'נט wrong דארף ער צאלן. זאגט אים רבי עקיבא ניין, אי מומחה לבית דין אתה, מומחה לבית דין דארפסט נישט צאלן. אלא אי אמרת טועה בדעת משנה חוזר, פארוואס חוזר? ווייל דו האסט גארנישט געזאגט, סתם לופט, איז לימא ליה. וואלט איך געדארפט זאגן אזוי, כיוון דלא הוה פרה דינך לאו דינא, ווען די פרה לעבט האסטו גארנישט, איז געווען לופט אין די וועלט אריין דיין פסק ולא כלום עבדית, האסטו גארנישט געטון, השתא נמי לאו כלום עבדית האסטו ווידער גארנישט געטון, פארוואס האסטו גארנישט געטון? ווייל דו האסט גערעדט אין די וועלט אריין, איינער וואס רעדט אין די וועלט אריין איז פטור, יעצט ווען איינער רעדט אין די וועלט אריין און ס'איז נאך דא די ענין, איז געבט מען עס צוריק און מען מאכט מחזירין, meaning די ווארט מחזירין איז נישט ווייל ס'איז א ווייניגער quality mistake, ס'איז ווייל די דיין האט גארנישט געזאגט, ס'האט נישט קיין תוקף, איז אויב אזוי געבט מען עס צוריק און finish. איז אויב ווען אויב ווען די פרה לעבט נאך בין איך פטור, ווייל איך האב גארנישט געזאגט און איך האב גארנישט געטון, איז אויב אזוי אפילו די פרה לעבט נישט האב איך גארנישט געטון. דאס איז די גמרא'ס קשיא. אה, פיין, איין תוספות, פיין. מחזיר מיינט אז די פסק האט זיך קיינמאל נישט אנגעהויבן לכתחילה. דאס איז וואס די גמרא, אזוי פארשטייט די גמרא. און וועגן דעם אפילו עס איז שוין נישט דא קיין פרה, פיין, לאמיר יאגן. גיימיר, זאגט די גמרא ווייטער, איז די, דא, איין מינוט, לעס, איז, האמיר אונז צוויי תירוצים. די גמרא זאגט אזוי, די גמרא פרעגט א קשיא, דא שטייט דיני ממונות מחזירין, און אין בכורות שטייט מה שעשה עשי וישלם מביתו. די ערשטע תירוץ איז געווען כאן במומחה ווי עס איז דא א גדול ממנו בחכמה מנין און דא דא נישט. די צווייטע תירוץ איז דא מחזירין איז טעה בדעת משנה, דארט איז א טעה בשיקול הדעת. זאגט די גמרא ווייטער רב חסדא אמר כאן שנתן, ס'ווענדט זיך נישט אין די דיין, ס'ווענדט זיך נישט אין די mistake, ס'ווענדט זיך אין די עקשן ווי אזוי די דיין האט אויסגעפירט די פסק. כאן שנטל ונתן מיד, כאן שלא נטל ונתן מיד. אויב די דיין אליין האט גענומען געלט און געזאגט געב מיך די הונדערטער, און די דיין האט עס געגעבן פאר א צווייטע, איז דעמאלטס מה שעשה עשי וישלם מביתו. די דיין האט גענומען א active role אין דעם, און ממילא וואס ער האט געטון האט ער געטון, און יעצט איז ער כאילו א מזיק בידיים און ער דארף צאלן. אבער אויב די דיין האט געזאגט סך הכל ווערטער, איז דעמאלטס איז דעמאלטס מחזירין. וואס? יא. כאן שנטל ונתן מיד, כאן שלא נטל ונתן מיד. אה, פיין. זאגט די גמרא, איז איז אזוי. יעצט די גמרא גייט נעמען אונזער משנה דא, און די גמרא גייט זאגן okay, דו זאגסט די משנה אויבן, ורמינהי, יא? נישט אונזער משנה אין סנהדרין, די משנה וואס די גמרא ברענגט. דן את הדין זכות החייב, מען גייט אדורכגיין יענע משנה, דו האסט יעצט איינגעזעצט פארוואס מה שעשה עשי, ווייל ס'איז נתן ונתן ביד. וועגן דעם דארף די דיין צאלן. אויב די דיין האט נישט גענומען א active part אין דעם דארף די דיין נישט צאלן. זאגט די גמרא, זעהן, די משנה שטימט נישט, דו קענסט נישט זאגן אז די דיין האט דארט גענומען א active part, פארוואס? לאמיר עס אויסרעדן א מינוט אזוי. so, חיוב את הזכאי, וואס מיינט חיוב את הזכאי? די דיין האט געזאגט, משה חיים צאל הונדערט דאלער, so איז אזוי, אויב די דיין האט גענומען די הונדערט דאלער פון משה חיים און געגעבן פאר ארי, דעמאלטס בין איך חייב, ווייל איך האב גענומען, איך האב גענומען א part אין דעם. און יעצט, איז יעצט ער האלט זיך יענע הונדערטער און איך דארף דיך צאלן. אבער אויב איך האב געזאגט צאל אים, פיין. זאגט די גמרא, אבער וואס איז פארקערט? זיכה את החייב, דאס מיינט אז איך וואלט ער געדארפט צאלן, דאס איז די אמת, אבער ער האט געזאגט פטור. און וואס, די הלכה איז אז איך דארף צאלן, וואס האב איך געטון? איך האב געטון עפעס? דאס איז א גוטע, ענטפערט די גמרא, יא, ווען דו זאגסט פטור האסטו געטון עפעס. זאגט די גמרא, no problem, ווען דו זאגסט פטור האסטו געטון עפעס, יעצט דארף מען apply ען יענע מהלך צו די משנה דא, ווייל וואס שטייט, ווייל, לאמיר, לאמיר, לאמיר זען אינעווייניג. רב חסדא אמר כאן שנתן מיד כאן שלא נתן מיד, זאגט מיר בשלמא חיוב את הזכאי, כשנטל ונתן מיד, אלא זיכת החייב היכי משכחת לה, ווען ער געפטר'ט איינעם, ווי קענסטו נעמען געלט וואס דו האסט געפטר'ט? זאגט די גמרא דאמר ליה פטור אתה. אה, ער זאגט פטור אתה. זאגט די גמרא, והא לא נטל ונתן מיד, כיוון דפטר אתה ונתן מיד דמי. meaning, וואס איז, ווי אזוי נעמט מען געלט, ווי אזוי פטר איך? ווייל ווען איך זאג איינער דו דארפסט נישט צאלן און בית דין פסק'נט דו דארפסט נישט צאלן, דאס איז כאילו נתן ונתן מיד, ווייל ער זאגט האלט די געלט און דאס איז כאילו נתן מיד. זאגן מיר אלא מתניתין דקתני דיני ממונות מחזירין בין לזכות בין לחובה, אז דא שטייט אז דיני ממונות מחזירין בין לזכות בין לחובה, און וואס רעדט מען דא אז לא נטל ונתן מיד, איז בשלמא לזכות משכחת לה דאמר ליה מעיקרא חייב אתה, ולא נטל ונתן מיד, אז אויב זאגט ער חייב, און די דיין האט גארנישט געטון, איז דעמאלט דרייט מען צוריק די זייגער, אלא לחובה היכי משכחת לה דאמר ליה פטור אתה ואמר דקום דאמר פטור אתה ונתן מיד דמי. פרעגט די גמרא א באמבע קשיא, וואס האבן אונז יעצט געלערנט? אונז האבן געזאגט אז א דיין מאכט א mistake, ס'ווענדט זיך וואס איז געשען, אויב די דיין האט גענומען א active role, איז דעמאלטס מה שעשה עשי וישלם מביתו, וואס מיינט א active role? ער האט געזאגט איינעם, לאמיר זאגן ער האט גענומען די געלט און ער האט עס געגעבן פאר א צווייטן, אדער alternatively ער האט אים געזאגט פטור, די רגע וואס ער זאגט אים פטור איז שלא כדין, ער זאגט אים פטור איז כאילו ער האט אים געגעבן יענעם, ער האט גענומען געלט פון אים, ער האט עס געגעבן פאר אים, ווייל דאס איז פטור, פטור מיינט דאס, זאג מיר no problem, אבער אזוי וויאזוי לערנסטו די משנה סנהדרין? די משנה סנהדרין זאגט אז א דיין וואס מאכט א mistake און ער נעמט נישט קיין active role איז די הלכה איז אז איז אז מחזירים יא איז די הלכה איז מחזירים ווי אזוי זאגט די גמרא בין לזכות בין לחובה בין לזכות בין לחובה איך האב געמיינט אז די רגע וואס איך האב דיך געזאגט אז דו ביסט פטור איז כאילו נתן נטל ונתן מיד איז אויב די אויב יעדע מאל א דיין פסק'נט פטור שלא כדין איז כאילו נטל ונתן מיד ווי אזוי זאגט די משנה דא meaning די משנה דא מאכט, עס איז דא א אפענע סתירה צווישן די משנה אין סנהדרין און די משנה אין בכורות, וואס וועט זיין די הלכה ווען די דיין זאגט ביי mistake פאר איינעם פטור? ווייל אין די משנה אין בכורות מוזטו אפלערנען אז ס'כאילו נטל ונתן מיד ס'א mistake וועגן דעם דארף די דיין צאלן ווייל ווען ער זאגט פטור איז כאילו ס'האט א mistake. מה שאין כן אין סנהדרין זאגסטו אז מחזירין בין לזכות בין לחובה. וואס מיינט בין לחובה? אויב די דיין האט געזאגט איינעם פטור און ער וויל צוריק דרייען די פטור איז די הלכה איז מחזירין ווייל לא נטל ונתן מיד. מאך אפ! ווען א דיין זאגט איינעם פטור נישט גערעכט איז עס נטל ונתן מיד אדער איז נישט נטל ונתן מיד? נאכאמאל, וואס איז פטור? ווען איך זאג איינעם פטור, איז כאילו נטל ונתן מיד וועגן מען דארף שוין נישט נישט מחוסר געוויינען, אדער נישט? אין די משנה אין בכורות זאגסטו מיך, יא, ס'איז כאילו נטל ונתן מיד. אין די משנה סנהדרין שטייט מחזירין לחובה. וואס מיינט דאס? אז און דו האסט דיך איינגעזעצט יענע משנה נטל ונתן מיד, ס'מאכט נישט קיין sense. זאגט די גמרא, והאמרת כיון דאמר ליה פטור אתה כמו שנטל ונתן מיד דמי, זאג מיר חדא קתני, ס'איז איין גרויסע פאל דא אין סנהדרין, אז וואס? דיני ממונות מחזירין, נישט בין לזכות בין לחובה. דיני ממונות מחזירין נאר לזכות. וואס איי וואס מיינט לחובה? לזכות שהיא חובה. מ'איז מחזיר, אין הכי נמי. אויב די איינמאל א דיין האט גע'פסק'נט איינעם פטור איז כאילו נטל ונתן מיד יענע פסק קען מען נישט צוריק ציען. אבער אויב די דיין האט גע'פסק'נט איינעם חייב איז דעמאלטס קען מען צוריק ציען. פארוואס? וועגן דאס איז א זכות שהיא חובה. אויב ער האט גע'פסק'נט חייב און יעצט גייט ער פסק'נען פטור, דאס איז א זכות פאר יענעם וואס איז א חובה פאר יענעם, דארט קען מען צוריק דרייען א פסק, אבער טאקע פארקערט נישט, ווייל יעדע מאל א דיין זאגט פטור איז כאילו נטל ונתן מיד, נטל ונתן מיד משא כ זיי שוין בבית, קען מען טאקע נישט צוריק ציען. זאג מיר no problem. יעצט לאמיר לערנען אין משנה סנהדרין. אין משנה סנהדרין זאגט אז א דיין וואס האט גע'פסק'נט איינער איז חייב און יעצט גייט ער אים פטר'ן, איז די הלכה איז דאס איז א זכות שהיא חובה, וואס איז זכות פאר איינעם און חובה פאר א צווייטן, דארט קען מען צוריק ציען. זאג מיר no problem. מה שאין כן דיני נפשות, דיני נפשות קען מען נישט. דיני נפשות, וואס מיינט דאס א זכות? איך ראטע, דיני נפשות איז נאר מחזירין לזכות, אבער נישט מחזירין לחובה. וואס מיינט לזכות? דארפסט דיך ווייטער זאגן זכות, וואס איז א זכות פאר איינעם און א חובה פאר א צווייטן, אויב נישט נישט דא קיין contrast. און ווי אזוי איז ביי דיני נפשות הרג'נען פאר איינעם, נישט הרג'נען א זכות פאר איינעם א חובה פאר א צווייטן? ווען איך פסק'ן אז אים גייט מען נישט הרג'נען בית דין, פאר וועם איז דאס א חובה? וועסטו זאגן, ס'איז א חובה פאר די קרוב פון דעם וואס מ'האט געהארגעט וואס וויל מ'זאל אים הרג'נען. זאג מיר האק נישט קיין קאפ, דאס איז א חובה, לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא, אויב אזוי דאך וואס הגע בנפשות, מחזירין לזכות לחובה, מחזירין לזכות ואין מחזירין לחובה, מחזירין לזכות, זכות גרידא, ואין מחזירין לחובה לזכות שהיא חובה. וואס איז די מיין? וועם איז חובה? זאג מיר לא קשיא, וואס איז די גואל הדם? די גואל הדם וויל אז מען זאל יא אין מחזירין לחובה, וואס מיינט אין מחזירין לחובה? לזכות שהיא חובה. so basically ס'מיינט אז מ'איז אז מ'איז נישט מחזיר, מ'גייט הרג'נען דעם מענטש, פארוואס? ווייל ס'איז א חובה פאר די גואל הדם. זאג מיר באמת, דו גייסט יעצט הרג'נען א מענטש, אין מחזירין לזכות שהיא חובה, פארוואס? ווייל די גואל הדם ס'איז א חובה פאר די גואל הדם. וואס? ניין, מחזירין לזכות מיינט, מחזירין לזכות מיינט אז. אה ניין, לאמיר זאגן חילול שבת. חילול שבת איז נישט דא קיין, חילול שבת האט קיינעם נישט געטשעפעט, נישט דא קיין גואל הדם. איז מחזירין לזכות ווען מ'האט געמאכט א טעות, מ'האט געפאסט איינער איז מחלל שבת געווען דארף מען אים הרג'נען. דאס איז מחזירין לזכות. ואין מחזירין לחובה, און א זכות שהיא חובה, למשל ביי גואל הדם הרג'ט מען אים נישט. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, משום חבות דגואל הדם קטלינן להאי, ועוד מה בין בין, זאגסט דאך בין לזכות בין לחובה, אז ס'קומט דארט א שטיקל תורה אז מ'רעדט מחזירין לזכות שהיא חובה, דאס איז נישט גערעדט צו די זאך, וואס מיינט ביי מיין קשיא? אבער למעשה רבינא נעמט יא אן דער תירוץ, so again, וואס גייט דא זיין דער תירוץ? אז וואס אז די משנה וואס זאגט מה שעשה עשוי ושלם בביתו רעדט מה שעשה ושלם בביתו רעדט ביי נטל ונתן מיד, און און מחזירין רעדט לא נטל ונתן מיד. און זאגט די גמרא אזוי, רבינא אמר, ווי נישט אז ווען ער זאגט פטור, ניין, לעולם ווען א דיין זאגט פטור און ער טוט נישט קיין מעשה, איז די הלכה איז אז ס'איז לא נטל ונתן מיד, און וועגן דעם איז זייער שיין די משנה סנהדרין וואס זאגט אז לזכות בין לזכות בין לחובה, ווייל ווילאנג א דיין נעמט נישט קיין active ראלע די הלכה איז מחזירין, נאר ווען איז אין מחזירין מה שעשו ווען די דיין טוט עפעס, איי ווי איז שייך צו פטר'ן מיט צו טון א active ענין ווען דו פטר'סט איינעם, לכאורה פטר'ן מיינט דארפסט נישט צאלן, ווייל ס'מיינט אז איך נעם די משכון פון די מלווה און איך געב עס פאר די לווה, אה, אויב אזוי האב איך אים מזיק געווען, כ'האב אוועקגענומען די משכון, כ'האב גע'פסק'נט אז די לווה איז פטור, און נארמאל, כ'האב נישט געזאגט פטור אתה, כ'האב אוועקגענומען די משכון פון די מלווה, דעמאלטס בין איך חייב. שואל מה בידו משכון ונטלו ממנו טומאת הטהור דאגה ביה שרץ, ווען מטמא געווען האט נישט ער געזאגט, ער האט געטאטשט די actual פירות מיט די שרץ, טהרת הטמא שרץ פון פירותיו. נאך נישטא קיין מנין לאמיר גיין. איז איז אויב אויב ער האט גענומען א active ראל אין אלע די cases איז דעמאלטס איז די הלכה איז אז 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 מה שעשה עשוי ושלם בביתו. דיני נפשות זאגט די גמרא מנין ליוצא מבית דין חייב. אז וואס איז די הלכה דא? אז מען קען נישט צוריק דרייען די פסק. מנין ליוצא מבית דין חייב ואמר אחד יש לי ללמד עליו זכות, אז איינער זאגט נאכדעם האט מען געפסק'נט איינער איז חייב, okay איך האב יעצט א זכות, איך קען אים defend ן, מנין שמחזירין אותו אז מ'נעמט אים צוריק אריין אין בית דין מ'גייט אים פטר'ן, תלמוד לומר נקי אל תהרוג, איינער וואס איז נקי טאר מען נישט הרג'נען, און מנין ליוצא מבית דין זכאי, איינער וואס איז ארויס זכאי ואמר אחד יש לי ללמד עליו חובה, by the way איך האב נייע evidence אז מ'דארף הרג'נען די מענטש, מנין שאין מחזירין אותו אז מ'נעמט אים נישט צוריק, תלמוד לומר צדיק אל תהרוג. פארוואס דארף שטיין נקי און צדיק? נקי מיינט איינער וואס איז באמת נקי נאר מ'האט אים גע'פסק'נט נישט גוט, צדיק איז פארקערט, צדיק איז איינער וואס איז טאקע נישט גוט, אבער איז ארויס א צדיק בדין, א צדיק בדין אל תהרוג, too bad, איינמאל מ'האט גע'פסק'נט זכאי איז זכאי, אמר רבי שמעון בר אשי, וחילופא למתא, א מתא איז פארקערט, א מתא איז נעמט מען נאר צוריק מלמד זיין חובה אפילו מ'האט גע'פסק'נט זכאי, און יעצט קומט נייע evidence גייט מען אים מאכן חובה, מה שאין כן אז מ'האט אים גע'פסק'נט חובה, און ס'קומט יעצט נייע evidence אים צו פטר'ן, that's it, א מתא איז, פארוואס דכתיב לא תחמול עליו ולא תכסה עליו, רב כהנא מתני, מכיורי תהרגנו. מוימין הרב זיינעם רב ששת, חייבי גלות, אתיא רוצח רוצח, חייבי מלקות, אתיא רשע, חייבי גלות מנין, דארף מען זאגן, חייבי גלות, וואס איז די הלכה ביי חייבי גלות? לאמיר זאגן מען זאגט איינער דארף גיין אין גלות, וואס איז יעצט? חייבי גלות, און און מען האט געפסק'נט ער דארף גיין אין גלות, יעצט קומט עדים אז ער דארף נישט גיין אין גלות, וואס איז די הלכה? גייען מיר אים צושטעלן צו א מסית אדער גייט מען אים צושטעלן, ווי אזוי ווייס איך וואס די הלכה איז? זאגט די גמרא איך לערן ארויס א גזירה שווה רוצח רוצח, אזוי ווי ביי א נארמאלע רוצח גייט די הלכה זיין איז אז מ'איז מחזיר לזכות ולא לחובה, אזוי אויך ביי גלות און רשע רשע ביי מלקות אויך, אז מ'גייט אייביג מחזיר זיין די פסוק פסק לזכות און נישט לחובה. איינמאל מ'האט געפסק'נט אז איינער איז פטור ממלקות גייט מען אים שוין נישט געבן, און און איינמאל מ'האט געפסק'נט אז יא קען מען מחזיר זיין לזכות. תניא נמי הכי, חייבי גלות מנין אתיא רוצח רוצח, חייבי מלקות מנין אתיא רשע רשע. מען קען טאקע, ס'נעמט נאך א מינוט. ואין מחזירין לחובה אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, והוא שטעה בדבר שאין הצדוקים מודים בו. אז אין מחזירין לחובה, ווען איז מען נישט מחזיר לחובה? דאס איז נאר בדבר שאין הצדוקים מודים בו. meaning אזוי, ס'איז דא א גבול פאר mistake. און דאס מיינט אז ווען, לאמיר זאגן בית דין האט גע'פסק'נט אז איינער איז פטור ממיתה. בית דין האט גע'פסק'נט ער איז פטור, און די הלכה איז אז אויב, אויב אויב האט מען גע'פסק'נט אז ער איז פטור גייען מיר אים שוין נישט מחייב זיין. דאס איז נאר אויב ס'איז נישט געווען דא א mistake וואס אין הצדוקים מודים בה. אין הצדוקים מודים בה מיינט ס'איז דא זאכן וואס זענען מפורש אין די תורה, און אפילו די צדוקים זענען מודה אין דעם, און נאכדעם איז דא זאכן וואס זענען נישט מפורש אין די תורה. איז אויב מ'האט גע'פסק'נט based אז ס'איז נישט געווען קלאר מצד די עדים לאמיר זאגן, אדער מצד די מעשה, אדער מצד די דיינים, איז נישט געווען קלאר אין א ענין בדבר שאין הצדוקים מודים בה, איז דעמאלטס איז עס איז עס נישט אזא אפענע mistake, איז דעמאלטס איז מען מחזיר איז מען נישט מחזיר. אבער אויב מ'האט אויב בית דין האט געמאכט א mistake בדבר שאין הצדוקים מודים בדבר שהצדוקים מודים בו, אויב אפילו די צדוקים וועלן מודה זיין אז דאס איז א mistake, איז דעמאלטס איז איז קען מען צוריק דרייען די פסק אפילו לחובה. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן והוא שטעה בדבר שאין צדוקים מודים בו, דעמאלטס דרייט מען נישט צוריק קיין פסק לחובה. אבל טעה בדבר שצדוקים מודים בו, זיל קרי בי רבי, עפן א חומש. און ממילא איז דער דארט דרייט מען נישט צוריק. בעא מיניה רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן טעה בנואף ונואפת מאי. meaning אזוי, ביי שבת איז דא כל מיני דרבנן'ס, ביי רוצח איז דא אויך כל מיני דרבנן'ס, meaning די שטיין האט געקענט הרג'נען, אונז האמיר געמיינט די שטיין האט יא געקענט הרג'נען, אונז האמיר געמיינט די שטיין קען נישט הרג'נען, basic ער איז געווען א רודף, ער איז געווען א, כל מיני הלכות ווי אזוי איז דא gray area בדבר שאין הצדוקים מודים בו, אבער נואף ונואפת איז א זאך וואס מען זעט. ס'איז נישט דא קיין שאלות דא, ס'איז א אפענע מציאות, מען זעט א נואף מיט א נואפת, מען זעט זיי טוהן וואס זיי טוהן, דארט איז נישט דא קיין מקום פאר א שאלה, און ממילא וואס וועט זיין די הלכה דארט ווען בית דין האט געפסק'נט אז איינער איז פטור, איז דארט איז ס'א mistake, יא, אבער ס'איז א mistake בדבר שאין הצדוקים מודים בו. זאגט די גמרא, אז דמוקדך יקיד ווען די פייער ברענט, זיל קוץ כרך וצלי, איז גיי roast דיינע vegetables, meaning ס'מיינט, basically איך האב דיך געגעבן די information וואס דו דארפסט און apply עס, דו האסט אליין גוט פארשטאנען אז בנואף ונואפת אויב בית דין האט געפסק'נט אז עס איז פטור, היות דארט איז נישט שייך קיין mistake, בדבר שאין הצדוקים מודים בו, און אויב אזוי איז דארט קען מען יא מחזיר זיין לחובה, ווייל ס'איז א מציאות, meaning אז ביי חילול שבת איז דא א שאלה איז דא הונדערט ביליאן דרבנן'ס, און ממילא בית דין דארט איז דא א gray area, אבער ביי נואף ונואפת היות ס'איז נישט דא קיין gray area ביי נואף ונואפת, ממילא גייט די הלכה אייביג זיין אז מ'איז מחזיר לחובה אויך. איז מען אמר רבי אמר רבי יוחנן, טעה בנואף חוזר, אלא היכא דאמר אין חוזר אפילו בנואף ונואפת, אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן כגון שטעה שלא כדרכה, וואס דארט איז די הלכה איז טאקע אז מ'איז חייב, און מ'איז חייב מיתה, און ס'איז א דבר שאין הצדוקים מודים בו, איז שייך אפילו בנואף ונואפת אויך א ענין פון אין מחזירין לחובה, דאס איז ביי שלא כדרכה, אבער סתם אזוי, נואף ונואפת גייט אייביג די הלכה זיין אז מ'איז טועה ווייל ס'איז א דבר שהצדוקים מודים בו, פיין.